Мона би чиждемон. Бижен нода. Лядет тиждемон ма дзым иппон бик. Лекта дол ноба кардон лепин. Para, bini kit pakay Wells. But there's a magnetic shield blocking our way. We'll have to find the shield generator and open this puppy up. But first, take out those mortars. Hoppa, mi nato. So, stürmt die Bude. Para, temen jetzt. Donner drum. Ja, die durchnummert. Die bonen da noch. Enemy troops in Sector 2. Pass auf, still sofort. Good work. See if you can find those shield generators and take them out. Ja, so wartet auf mich. Was gibt denn da drin? Ist gut, ich kann mal. Oder wieder mal die alternative Route. Pass auf, gibt's echt wieder los? Hast du doch. We ain't gonna let you down. Denn die Musik spielt draußen. Mason, just got a report. There's a vehicle close to your location. Heavy firepower. Oh, Baby. Hab ich Raketen? Hab ich, gell? Ey, ohne Raketen geht doch nix. Bei dem Luder. Da ist ja nicht vor. Da bitte. Die Hydra. Die wohnen schon, oder? Geht schon. Ja, Freunde, die springen da rum. Hinter zwei Schuss und hauen auseinander. Er liegt da. Also, bumm, ist wieder Kinderspiel. Nice. You found the generator. Listen, Nate. There are four nodes you need to destroy. All four. Got it? Get me out. Pâ l'av destroy. Zerstören ist meine Leidenschaft, musst du wissen. War das en Reaktor? Könnte sei, oder? Und da möcht ich jetzt in die andere Richtung. Da freu ich mich. Ja, sicher, sicher. Was hast denn du? Der fix, das Ding baut doch. Was ist da hinten? Was da hinten? So, schweigt. Oh, Baby. Wo ist der Eddie? Also Buam mit Bravour. Aber speichern tu ich trotzdem. Gut, aber. So, die Herrschaften. Ich bitte zum Tanz. Das sind Raketen. Kluge. Und peace. Sir, enemy reinforcements coming in from the south. Stay here and hold them off. I'm going in alone. No, you're not. You're gonna have your hands full out here. I'll be fine. You heard the lieutenant. Let's buckle up.